Amiga, disculpe, sino que tengo un poquito de gripe. ¿Dónde es que queda? Ah, ok, amiga, gracias, yo. ¿Qué? La farmacia queda aquí cerca aquí. ¿Dónde, hermano? Discúlpame. Ahí, hermano, ahí. Hermano, muchas gracias, oíste. Todo bien. Bueno, amigo, una pregunta, ¿dónde quedó una llantería? Si no que estoy igual a acá atrás, ¿vale? Ve, usted siga aquí adelante. Hermano, discúlpame, ¿dónde queda la llantería? Discúlpame. Usted siga adelante en 2 cuadras. Dice Ramón y está ahí. Gracias, hermano, ¿viste? ¡Vamos! Compa, pon la mascarilla, estás enfermo. Estoy enfermo, brother, tranquilo. Cuidado, loco. Podría ser el fin del hombre. Una broma. ¡Corre, perra, corre! Buena, amiga. Buena, papá. Amigo, una preguntita por aquí, ¿dónde queda un restaurante? Si no que no han almorzado, ¿vale? Allá, ve. Donde dice Chocuana. Ya, ven acá, espérate, que me va a pegarme la gripa, que eso están dando Amiga, por ahí. disculpe. ¿De dónde queda el restaurante? ¿Dónde? Allá, ve, donde dice la Chocuana ahí. Venden ok. que le almuerzo bien bacano. Ok, gracias, amiga. Dale, Oiga, dale. que esté muy bien. Bueno, amigo, Bueno, mi llave, ¿qué? una preguntita por ahí, por aquí donde arreglan zapatos, que tengo el zapato partido, ¿vale? Verdad, compa, eso queda para allá, mi llave. Usa tapabocas, mi llave. Hermano, discúlpame, si no que tengo gripa, ¿vale? vale. ¿Dónde queda la tienda de zapatos? ¿Vale? Queda para allá, mi vale. Dale, hermano, gracias, ¿oíste? Todo bien. Buena, amiga. Amiga, una preguntita, si no que voy para la terminal, ¿dónde puedo coger el bus? Ay, además, ¿Qué pasa? ¿Tiene agencia? Sí, amiga, espérese, sino que tengo un poquito de gripa. ¿Dónde es que coge el bus? Disculpe. Para allá la antigua, amigo. Ah, ok, muchas gracias, bro. ¿Qué? Compa, ¿qué? ¿Todo bien? Oye, mi Mano, una preguntita, ¿dónde queda un cajero Bancolombia ahí que no tengo plata? Voy a sacar viendo plata. la esquina esa que está allá. Ajá. Aquella que está allá. Más arriba, le tengo gripa, un poquito para allá, va. Mano, discúlpame ahí, ¿para qué lo cojo? ¿Para sacar la plata? Viendo ¿No? la esquina que está allá, en la esquina, para que allá en la esquina. Dale, hermano, todo bien. ¡Vamos!
Buena amiga. Buenas tardes, amigo. Amigo, una pregunta. ¿Dónde vive Michael el peluquero? Amigo, yo creo que él vive por allá. Sí, amigo, tiene gripa. No, amiga, disculpe, sino que el sereno me hizo daño. ¿Dónde es que ok. vive? Creo que, amigo, ya vea, en la casa roja que se está allá. Ok, amiga, muchas gracias. ¿Oyó? Vale, amigo. ¿Qué? Bueno, amigo, una preguntita por ahí. ¿Todo bien? ¿Dónde queda un supergiro por aquí, vale? Supergiro. Sí, sa. Brother, coges aquí esta cuadra a la vuelta, ahí está. Ya, hermano, discúlpame ahí, vale, todo bien. ¿Dónde que queda el supergiro? ¿Dónde? Compa, el Supergiro. Allá a la vuelta. Sí. Ahí hay uno, ¿viste? Ya, hermano, gracias, ahorita la buena partida. ¿Qué? No toques más. Ya, hermano, no, discúlpame ahí, ¿dónde coger bucaje para el centro? Que vengo perdido, vale. Cállate para el centro. Sí, sa. Mano, aquí arriba. Tú vas aquí a la vía y lo pillas. Mano, que échate para allá, vale. Ya, hermano, discúlpame. Son así. Pero que tengo un poquito de gripa, ¿vale? ¿Dónde es que coge el bus? ¿Dónde? Aquí, de coger para aquí, tú vas allá arriba y allá arriba. Ah, bueno, hermano, gracias. Bueno, amigo. Amigo, una pregunta. ¿Dónde queda una llantería? Si no que estoy igual acá atrás, ¿vale? Ve, usted sigue aquí adelante, en 2 cuadras. Hermano, discúlpame. ¿Dónde queda la llantería? Usted Discúlpame. sigue adelante en 2 cuadras. Dice Ramón y está ahí. Gracias, hermano, ¿viste?
Buena amiga, una preguntita, ¿dónde queda el hospital por aquí cerca? La nene, el hospital está lejos, pero bebé, con una moto allá en la esquina. Ajá, amigo. Amiga, discúlpeme. No está viendo que me estoy tomando mejor. Discúlpeme, amiga, ¿dónde queda el hospital? Nene, bebé, como te estaba diciendo, coge una moto allá en la esquina y le dice que te dé, porque eso está bien lejos. Ok, papá. amiga, gracias, oye. ¿Esto qué es? Buena, amigo. Buena, amigo. Amigo, una preguntita por aquí, ¿dónde queda el restaurante Guajiro que vengo perdido? Dale, mi hermano sigue caminando, mi hermano, en la esquina está el lavadero, ahí en la dobla, mi hermano. Ah, ok, mi hermano. ¿Qué? Buenas, amiga. Bueno, amigo. Amiga, disculpe, ¿dónde queda el gimnasio por aquí? Sino que soy nueva aquí en la cuadra. Ay, amigo, tú coges hacia allá, tú coges la calle Federal, doblas allá. Amiga, disculpe, sino que tengo un poquito de gripe. ¿Dónde es que queda? Amigo, para allá. amigo. Ah, ok, amiga, gracias, oye. ¿Qué? Bueno, amigo, Bueno, mi hermano, ¿qué es lo que quiere, mi hermano? una preguntita por aquí, ¿dónde queda una farmacia Mi cerca? hermano, la farmacia queda aquí cerca, aquí. ¿Dónde, hermano? Discúlpame, Ahí, sino que... hermano, ahí, güey. Herda, hermano, muchas gracias, oíste. Todo bien. Buena, papá. Amigo, una preguntita por aquí, ¿dónde queda un restaurante? Sino que no han almorzado, ¿verdad? Allá, ve. Donde dice Chocuana. Está, ven acá, espérate, que me va a pegarme la gripa, que eso están dando Amiga, por ahí. disculpe. ¿De dónde queda el restaurante? ¿Dónde? Allá ve, donde dice la Chocuana ahí, venden ok. que culé almuerzo bien bacano. Ok, gracias, amiga. Adiós, que esté muy bien. ¿Esto qué es? ¿Qué pasa, loco? ¡Qué asco! ¡No me estornudes! Amiga, es una bromita, amiga. No, va a ser una broma, amigo, no me hagas. Oye, ¿qué te pasa? ¡Qué cochino! Amiga, es una bromita, mira, que es agüita. A mí no me vengas con tus bromas pesadas. ¿Quiero ver que es un tema serio? Pero es una bromita, amiga. Mira, cállate mejor. Ah, caray. Eso sí me interesa, ¿eh? ¿Qué le pasa? Por favor, tenga más cuidado. Estoy pasando por aquí. Amiga, pero es una bromita, mira, es una bromita, mira.
Es una broma, bro, tranquilo. No me parece que este chico sea muy listo. Creo que he visto a un Tito Gatito. ¿Qué te pasa, oye? Amiga, es una broma, mira, es una bromita. ¿Qué broma de que chuparme? ¡Acércate, viejo! ¡Acércate! ¿Qué broma de que chuparme? ¿No te lo estoy notando? Quiero expresar mi agradecimiento por haberse suscrito a mi canal.